Wel, i ni nôl fan hyn yn y gegin. Rhywbeth melys nawr, Cnau Ffrengig. A pa fath o bwdin sy'n ti'n paratoi? Mae Tarte Tatin Afal da fi. Tarte Tatin. Tatin. So, afal efo caramel a puff pastry. O, lyfli. O, neis Reit. iawn. Rhaid a fi fan hyn yn barod. O, yn barod. Ewn ni sydd mewn i ni fe fyta. So, i ddechrau caramel, mae siwgr a bach o dŵr mewn fan hyn. Dwi wedi dechrau coginio yn barod. Mae'n hala tua 10 munud i lliwio nes. Reit. So, mae hwnna'n arno. Tra bod hwnna'n coginio, i dangos yr afalau nawr. So, peel eich afal a mewn cwarter. So, mae Braeburn da fi fan hyn. So, afal bach mwy... Alledd angen, os angen bod y math o fala'n rhai penodol neu ddefnyddio'n trwy fala? Stim ots, really, ond mae wahanol blast a wahanol afal. So, os chi eisiau rhywbeth mwy melys, falle Granny Smith neu rhywbeth fel la, ond mae Braeburn bach mwy sir. Neis. A tod, heb anghofio gan wybyddu, Cnau, y tatŵ sydd y ti ar dy fraiche. Achos ni wedi trafod tatŵs yn y clwb clegs. Edrych yn lliwgar dros ben. A faint ohonyn nhw sy'n gen ti erbyn hyn? Lot yn does? Tua 20. Mae cwrs, mae chest a fi. Waw. Tod, wyt ti'n bwriadu cael mwy? Dy dalcen? Na, sa'n meddwl ni. Na, dwi'n treol safio i ti, so. Achos maen nhw'n ddrud? Ie, maen nhw'n ddrud. Maen nhw'n addictif, ddo. Reit, mae hwn nawr yn coginio da. O, mae'n dechrau brwn yn Ie. So, chi'n weld, mae'r lliw yn dod. So, chi'n torri mas y côr yr afal fan hyn. So, mae'r hyn yn barod. So, chi weld mae siwgr wedi crystalliso ar top. So, arogl neis yna fyd. Mwy o lliw chi'n hala i'r caramel, mwy bitter bydd y pudding, basically. So, So ti'n ychwanegu wedyn... bach o halen. Just i rhoi cic i'r blas. A wedyn menyn. So, menyn i fewn. Faint o fenyn sgyn ti fan'na? Mae 3 waith llai na'r siwgr. So, mae 210 gram o siwgr. A wedyn... So, rhywbeth mathemateg? 70 gram o Mae hwn ar at ei gilydd yn dda. So, off y tymeredd. A mae siwgr yn dod gyda'i gilydd efo'r menyn. So, mae hwnna'n barod nawr. A mae'n dod mor gloi yn dyw e? Mae'n barod, mae'n dim o amser. Cadw llygad arno'r caramel, achos mae yn troi yn gloi. A wedyn, afalau i fewn. So, y rhai rownd lawr, achos ni'n mynd i... O, troi e drosodd i fe? Ie. So, rhwng y mewn. A mae'r rysait ar y sgrin, os ydych chi'n licio trio hwn adre. Yn neis iawn. A wedyn puff pastry. So, puff pastry o rhewgell yw hwn. So, tynnu mas yn rhoi gall noson cyn ni. Bach o twlle yn fe. Pam hynna wedyn? Bydd e ddim yn codi gormod yn y ffwrn. So, yr air sy'n mynd mewn, ie? Ie. Achos mae lot o layers yn y puff pastry. Torri cilch yr un faint ar pan. So... Lly gweud bod ti'n neud hwn yn aml, achos bydd ynghylch chi yn edrych fel. So mae be bydd yn edrych fel? So'n rhan mesur i allan. Waw. Cadwch y scraps, achos gall chi coginio rhain a bant just ar trays yn y ffwrn. A just pudding bach, dipio mewn chocolate yn rhywbeth. So paid wastraffu, dim byd. So, gobeithio bod hon yn dod bant nawr. Mewn un darn, perffaith. So, ar y ben. A os dim eisiau rhoi unrhyw wy neu dim byd arno hwnna, achos ar y gwaelod bydd e'n dangos o, bydd chi ddim weld e. Yn y ffwrn, 180 tua 20 munud. So, just i'r pastry coginio. O, mae'n barod. Finished product fyna. O, fresh, neis. So, a tynnu hwn bant mas nawr. Gobeithio bydd yn dod mas. So, ti'n rhoi hwn ar ben i lawr wedyn, y ti? Ie, so I troi ar y ben nawr. Voila, co fe. Wow. O, mae hwnna'n edrych yn bendigedig. A i gweini gyda hwnna, mae da fi bach o walnuts fan hyn. So, I dangos... Os chi eisiau blasu hwnna. Neis iawn, cwti Alun. Dwi'n y fan o rei, felly na i adael ti blasu. O, reit. Candied walnuts yw nhw. So, bach o wy gwyn. A bach o icing sugar. Lovely.
Neis iawn. So, mewn fyna. A mae hwn wrth gwrs yn cyfri fel 1.5 yn dyri? Brafo. Ti'n iawn. Mae lot o siwgr mewn fe. Ie, dim bod fi'n cyfri. So, walnuts yn y ffwrn. Mae rhain hala tua 10 munud, just i browno, a wedyn... Mae'n dod allan fel na. So, gwynwy rhain ar y ben. Just, mae'n ychwanegu bach o texture wahanol hefyd. Mae'n edrych yn hardd hefyd. A gallwch chi defnyddio unrhyw hadau neu cnau. So, walnuts, hazelnuts. A beth sydd gen ti pa hifen i hwn? Crème ddwbl, dyn ni? Crème fraiche, So, bydd hwn yn... Digon trwchus. Ie, a so fe'n melys, so bydd yn... O, waw. Dolop ffwrdd yna. Reit. Fel gallwch chi weld fan hyn, mae un fawr, so gallwch chi iwso tray i wneud Tarte Tatin. So, newch eich carmel yn y tray, a wedyn yr un proses to wedyn. A'r darn gorau nawr yw blasu. Diolch o galon, Shane. Diolch, Shane. O, nawr te. O, felly, ers teiliad. Reit, byddai'n mynd ar ein yn fy'n hocyn bwyd i'r gêm fori nawr. Coginio hyn bore yma, bore fori. O'n gwrdd, mae'n bod. O! Hyfryd. Diolch, Shane. Diolch yn fawr iawn. Diolch, Shane. Diolch.